Nyasaye nanjete omoyo bukorwa Nyasaye nanjete omoyo bukorwa Nyasaye nanjete omoyo bukorwa Nyasaye nanjete Onchomolgereria Bosongo Vibes Network kake mambingia tuwabogete mapema nse ya moigoro actually tuwabogete chinse 12 uchaka ku process y'ebintu geteiga yensa moja muna nabatebetie Nicodemus is with us here on Sunday twachie tali Kisii School tukakwana ne principal ekoro kwa Mr. Mogaka mwalimu muya umuororo agande bikaka mwana mungainiere to wancha berisco mondete kamwira Kisii School ali on Sunday agakora interview yesterday Monday aganga kiresi mande ikaka umwana oria ni nchumo yeriri rube wetira matemo no mwana mungaini kagenda igoro ko yiri rube na yiri mbwata iga bono tume kiresi na litogo ichoria details na chikiresi togo ichoria etutagetomo muroyo ge kunyarekana rero asoe class so buna tokorwa aiga nenya mataro PG na tuacha goichoria bintebi tagete tokorwa tunaenda kufanya shopping kurwabwo tomoire skuru asoe class kera asoe ile class inchebono personally manyego chake sabari go chinarok ngenda pake skuru eri ariko some kurukuma sekonde rero ngo soma etega asi enko ngusana kutransform mwanafunzi form nera egoichorwa nabari mu be skuru echorwe na sub county director of education because it's an inter county transfer. I think we need to find peer director of education a county ya Narok nera echorie kurwabu mwanafunzi amanya kwa transferred official lakini for now esenjo chinsa chia erire nechinga kichia moereire tutege daso class kwanza nagambetene principal e transfer na batoko na kwa yekora in the course of the week talking by Monday next week tuwaje korire tomoiranie asoe a system ya serikali tigante bampya mono asemwensi bali mu abekiro kwa kwa ino gocha so mwana oyo iga togosoka tunaenda kumfanyia shopping. And then I want to thank a sponsor yakane school fees for 1 year na ende aga promising anacha agendere ko mwakane school fees torada paka ukora form 4 na Nyasaye kagwanja na batuko musukuma mbaka university. God bless you. Nataka tuanze safari toka natoka shopping and then from there proceedings chiende ko Kisii School mtobatebi magega. Erana bali bakolera Erana bali bakolera Erana bali bakolera Erana bali bakolera Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Bale babwate mechano emenge Bachandegete Batabwatio bakonyi Batarere wa moyo Bale nyagitari arwale temono Nonye na bairi Tibanya guchiko barora Batarere wa moyo Bale nemechando naende menge nonye nendagera tiba watia bakulia batalere baekende batalere bao moyo batalere
batalere baekende batalere baomoyo Nyasaye nanjete omoyo bokorwa Nyasaye nanjete omoyo bokorwa Nyasaye nanjete omoyo bokorwa Nyasaye nanjete omoyo bokorwa Era nabali bakolera Era nabali bakolera Chitakana Era nabali bakolera Abarwaire Era nabali bakolera Abatakana Bae chitakana ekerekyabo Kerekyabo Bae chitakana ekerekyabo Imabaura Bae chitakana ekerekyabo Intamane Bae chitakana ekerekyabo Era nabali bakolera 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 Oh bakolera Era nabali bakolera Atinya maliga Bae chitakana ekerekyabo Kerekyabo Bae chitakana ekerekyabo Kerekyabo Bae chitakana ekerekyabo Kerekyabo Bae chitakana ekerekyabo Era nabali bakolera Nabali bakolera Era nabali bakolera Nabali bakolera Era nabali bakolera Bakolera Era nabali bakolera Oye chitakana Bae chitakana Kerekyabo Chitakana Bae chitakana Kerekyabo mwancho murigedo Bosongo Vibes Network kurumambi twabere togoshughulikire kesu kyo mwana oyo mangana shopping na vitu zingine bali mwirira abana Kisii School. You know how hectic it is na ndemo maita how much it takes kubeko mwana Kisii School, but tumejaribu ntagete kwera ndio principal ya Kisii School Mr. Mugaka bijamono for the warm welcome, for the hospitality, kwa kushughulikiwa tumeshughulikiwa haraka tuwakolere bwango tumemaliza. I want to report mwanafunzi anaingia class is in full uniform, anaingia form 2. School fees tumelipa, thank you for the sponsors. School fees tumelipa mwaka mugima, so form 2 ngima tariko seribu. We have another sponsor who has promised to keep following up mwaka ni school fees, so every year nitakuwa nakuja hapa na mlipia kijana school fees mpaka kwa form 4 na kuchia university. Mungu akipenda tutaona vile tutafanya. Nyasaye tikaba sendi bali mwenzi mwabege tekendi kenege sinini ni watomete 50 bob 100 bob 50,000 school fees. Mungu akubariki sana na kuongezea zaidi. Kwa nega ngukora bagusiba mintu tikatoka endera gusomia abana mwana buno oyo kudaf ari goja gusirire village mali onye tutari goja komanya a very bright student ari goja gusirira mali village, but we thank God ngantu igete komomanya. So tikatosomia abana gokorora mwana mungaini orange na asore mugorere karamu mwakane school fees mambito komanya sago cha kokonya usimambito komanya ningago cha kokonya from your community. When we help such boys we help the society. Inchena atacha konkonya but akisoma malize mambi kuna mwingine pia atasaidia, kuna mwingine pia atalipia school fees akipata kazi nzuri. So ige sakuye itokyo mugusiege nteke netura akorno gosomia bana bagusie bagote abensinye kuna kore namba mureta bugati tariba murabande aba murana bwaba oigwete Mount Kenya bagote aba sijui nini Western inkiyekogera abantu basomete bari biroge binene. That is why abantu bago demand for respect. Aba gusito somia bana baito oyo mambi na mambi nengo baro mu waziri wechisemi nera nago konya abana bande maletana ngurukuraja kakasungura kurwe school yaba muri ya Kisii School Nyasaye oyo.